Satu, dua. Kita mau jalan 1, 2, 3. Jangan terlalu. Situ guys, sini guys. Sini guys. Sekarang kita masih di salah satu daerah ini dan di sini ada burung hantu guys. Kurasakan sunyi mencekam, hati pun tersiksa. Ada rindu untukmu, seperti gaunmu kekasih. Begitu hatiku, tak ingin kau jauh dariku. Lembutnya sinar di matamu, sayang. Kau begitu seadanya, namun bergetar sendu hati ini. Kapan lagi kita berbincang dan berterus terang? Kapan lagi? Ku rasakan sunyi mencekam, hati pun tersiksa. Ada rindu untukmu, seperti gaunmu kekasih. Begitu hatiku, tak ingin kau jauh dariku. Lembutnya sinar di matamu, sayang. Kau begitu seadanya, namun bergetar sendu hati ini. Seperti gaunmu kekasih, begitu hatiku, tak ingin kau jauh dariku. Lembutnya sinar di matamu, sayang. Kau begitu seadanya, namun bergetar sendu hati ini. Namun bergetar sendu hati. Cinta kalau kau tak setia, apa artinya sayang kalau engkau berdusta? Aku pun telah tahu kau simpan dia, betapa diriku kau buat luka. Mengapa
Oke guys, halo Oke, selamat guys. sore. Kita sudah di mana ini, Bang? Kita sekarang udah Lembang. ya, Oh, di Lembang emang. di Lembang guys, dan kita udah mau balik ke Jakarta ya. Iya guys. Hari ini seru banget sumpah, guys. Seru banget. Pokoknya guys, dari semalam kita jalan-jalan.